girls, welcome back to my channel. And today this video is going to be in English and in Spanish. Since Mother's Day is coming up, I wanted to dedicate this look for all the mommies out there. Hola chicas, ¿cómo están? Hoy voy a hacer este video en español y en inglés. Y como el Día de las Madres ya se acerca, quise dedicarle este video a todas las mamacitas. Espero que les guste y comenzamos. So I already have my eyebrows and foundation done, and since I worked during the night and I filmed this look in the morning, I had no sleep, so I felt like I had horrible under eye bags, so yeah, excuse me about that. Y ya tengo mis cejas y base puesta. Y como trabajo de noche, grabé ese tutorial en la mañana y no había dormido, entonces sentía que tenía unas ojeras grandísimas. So, por favor, disculpen. Y vamos a empezar a contornear la cara. Y si gustan saber un poquito más de cómo contornear para tu cara, voy a dejar mi último video en la cajita de información para que puedan verlo. If you guys would like to see a more in-depth tutorial on how to contour and highlight, I will leave my last video on the description box so you guys can check it out and learn a few tips and tricks on how to contour and highlight for your face shape. Now taking Lyric from the Kat Von D palette, applying it under my eyes just so we cover those bags because I look so freaking tired. Y usando polvito amarillito abajo de los ojos para que nos dé un poco de luz y no me vea tan cansada. Usando rubor de Milani en el color Coral Cove, aplicándolo en todas las mejillas. The blush that I'm using is the Milani Powder Blush in Coral Cove and applying it all over our chubby cheeks. Using my L'Oreal True Match Crayon Concealer and the color Light, applying it all over our lid. Y estoy usando esta base de L'Oreal en el color Light y aplicándolo en todo el párpado, difuminando con el dedo. Taking a fluffy brush and a caramel brown color, applying it all over our crease and blending it upwards. This is going to be our transition color. Usando una brochita para difuminar, estoy usando un color cafecito caramelo y lo vamos a aplicar en toda la cuenca del ojo, difuminando hacia arriba. Now taking my Naked palette and using the color Buck, I'm gonna apply this in the crease also using the same brush just to deepen our crease. Usando la paleta de Naked One, usando el color Buck, con la misma brocha vamos a aplicarlo arribita de ese mismo color, nomás para que le dé un poco de dimensión al color y se vea un poquito más oscuro. Now I'm going to be using the Nudes by Maybelline and taking this dark chocolate brown using a denser blending brush and applying this all over crease. And this is just going to make it, once again, just give it a little bit more depth and a touch of dramatic. Usando la paleta de Nudes de Maybelline, voy a tomar ese cafecito chocolate y aplicándolo en la cuenca del ojo, nomás para darle un poquito más de oscuridad y dramatismo. Nomás poquito. Y no tiene que haber tanta precisión en este look, es más de que no se vea tan marcado. Going back with a big fluffy brush and blending it all in. Taking the concealer and applying it on the lid just to brighten it up and so the color stays longer. And now I'm blending it in with my finger, obviously. Y voy a tomar el primer que usamos al principio del video y lo vamos a aplicar en el párpado, nomás para que el color pegue mejor. Now from the same Nudes palette, I'm gonna take the gold color and pack it in all over our lid.
usando ese color dorado, aplicándolo en el párpado móvil y aplicándolo en todo el párpado. Now using this satin vanilla color, applying it on our inner tear duct and also in our brow bone just for that sexy highlight. Y ahora aplicando este color cremita, lo vamos a aplicar ahí en esa parte del ojo, no sé cómo se diga, y también en el hueso de la ceja para una iluminación. Liquid liner as always, and I'm applying it and doing that wing liner. You already know though. But since I was recording this and my camera was low battery, it actually shut off when I was doing this, but you guys know the drill. Ahora estoy haciendo mi delineado un poco dramático usando el liquid liner de Almay. Y cuando estuve grabando este paso, mi cámara se apagó porque no tenía batería, pero ya la cargué. Y ahora estoy aplicando ese mismo color cafecito oscuro que pusimos en la cuenca, lo vamos a poner abajo de las pestañas de abajo. Now taking this chocolate brown, the one that we used on our crease, we're applying it on our bottom lash line. Now we're just gonna put mascara and curl our lashes because falsies are about to come on. Ahora estoy aplicando máscara de pestañas. Sí, son pestañas, ¿verdad? Sí. Y enchinándolas para aplicar las postizas. And now just apply some eyeliner, and this time I'm not gonna make it so dramatic and smudgy, just keeping it clean. Y ahora voy a aplicar delineador abajo y no lo quiero hacer tan dramático. Y ahora aplicando máscara de pestañas abajo en las chiquitas de abajo. Y me gusta tenerlas muy dramáticas, entonces sí le pongo varias capas. I like my bottom lashes very dramatic, so I do put a few coats on. Now I'm just gonna apply the lashes, and while they dry, now that our eyes are done, now I'm gonna line my lips with this lip liner in color Rich Red. And for the lipstick, I'll be using Red Lizard by NARS. And literally, this look goes perfect with any lip color that you guys want. It doesn't have to be a red. I just haven't worn red in forever, so I just, you know, decided to go for a red. But it can go with anything, and it looks good with anything. So yeah, your decision. Y para los labios estoy usando el color Rich Red delineador, y para bilé es el color Red Lizard de NARS. Este look se ve muy bien con cualquier labial, entonces ustedes pueden escoger el que ustedes quieran. Y ya terminamos. Ojalá que les guste. Por favor, denme deditos para arriba si les gusta este look. Y por favor, compártanlo con sus amigas. No olviden suscribirse. Please don't forget to subscribe. I hope you guys all enjoyed this look. If you guys liked it, please give me a thumbs up. And don't forget to share it and follow me on Instagram. Love you guys. Till next time. Bye.